papia di e pronto binida di Kristu Hesus, bo ta papia mesora di fin di tempu. Fin di tempu ta karakterisá pa Manera kondishon. Beibel ta bisa, en bèrdat nos ta bibando den e último tempu di historia di e mundu akí. Si bo mira tur e susesonan ku ta tumando lugá, anto bo ta mira kuantu kos ku ta pasando riba planeta Tera òf rònt mundu, anto bo ta bisa, Hepa, en bèrdat nos ta hopi serka. Si bo mira e kandela ku ta sosodiendo na Merka tambe, parti di California etcetera, ku ta nan ta bringando e parti di Amazona tambe, ta kosnan ku Beibel a papia di dje i tambe si nos por bisa e pluma inspirá tambe a papia ku mirando ku bo ta yegando e ultimo ora di e mundu aki tantu desasternan ta tumando lugá. Anto esei ta mustra nos kon serka Hesus su binida ta. E ta. Ke men fe ora Dios Hesus a bisa esei, pasobra e ta bai kumpli pasobra Dios no por gaña. Ke men ke promesa ei ku Hesus a hasi ke ta bin bèk, esei ta duna nos e siguransa i e garantia ku e ta bai bin bèk. Awor Hesus den su amor no a laga nos keda sin sa E dia i e fecha yu menen sa, pero sí el a duna nos algun señalnan ku nos tin ku wak pa ora nos sa den ki tempu nos ta biba. Oké, dus. E generashon di mi mama, di mi welanan aki tambe lo a tende mesun kos. Anto di mes bo ta puntra bo mes ku oké, Hesus ta seki bin pero Siñalnan ta pasa, aardbevingnan ta sosodiendo, naturalesa ta biriendo kabes abou, pero Hesus ta sigui bin. Ta ki ora e kos ta anto? Tin hende bisa ta bèrdat, tin hende bisa no ta bèrdat, tin hende bisa si Kristu sigui bini, otro ta bisa si Hesus ta bay bini si, pero leu ya ainda e por ta aki 30 aña. Dus awe mi kier a sa di nos ruman Yang aki, ki si tin un urgencia awe ku en berdad Hesus ta na rand di bini, kua ta eventonan por ehempel ku nos por bisa ok esaki ta un evento ku profesia ta papia di dje. Esaki ruman Yang por konta nos. Ok, danki ku nos por interkambia riba e Tema di fin di mundu. Na promé lugá, nos mester por komprondé ku no ta e siguidornan so ta keriendo esei, sino ta algu ku Hesus mes, the man himself, a bisa ora nan a puntr'el den Mateo 24, versíkulo 3, ku kiko lo ta señal di su binida. I tambe di fin di mundu. Dus, el a duna algun deskripshonnan ku nos ta mira awe, manera den Lukas 21, 25, e ta bisa zonido di ronkamentu di laman. Etcetera. Nos ta mira na Indonesia na 2004 tabata tin un tsunami asina grandi. Despues bo ta haña ku na 2010 na Japon otro tsunami. Dus e ta bisa lo bo wak den e naturalesa hopi kosnan, temblor na 2010 na Haiti ku kasi 300.000 hende a muri. Serka E nos ta mes bisa na lo tin Kòrsou. temblor Ke den bai sita un diferente versíkulo lugarnan ke awe men. tardi for di e buki di Timoteonan, dos Timoteonan kuater, dos Timoteonan unu versíkulo, kapítulo tres. For di e promé versíkulo e ta bisa, Pero sabi esaki ku den e último dianan, Steven i televidentenan, lo tin tempunan trabahoso. Awor bo por bisa, ya esei no ta sufisientemente kla, pero ta bai spesifiká algun kondishonnan sosial ku Kòrsou ta pasando aden ku bo ta bisa, esaki Beibel Tur e a bis'é desastre nos ta mira aki ku ya den a fin wòrdu di tempu e predesí kosnan kaba, aki lo bai pasa. adelantá den konekshon ku fin tempu. Korekto, korekto. Pasobra Beibel ta menshoné tambe ku lo bo tende rumor di tur e kosnan ei. I si bo wak den e kapítulo 21 di Lukas, ku ta un kapítulo di profesia ku ta papiando di e kosnan ku a sosodé, ku ta sosodiendo i ku lo bin sosodé tambe, ken ku nos ta hopi serka di e binida. Ke men ku palabra di Dios semper ta ta kumpli, i Dios su palabra nunka ta faya. den nada. Hende por faya, pero e Palabra di Dios ta permanesé pa semper i tambe bo ta mira tur loke ku el a papia, e pa bo ta bisa bèrdat, loke Dios a bisa e ta kumpliendo. Anto bo ta mir'el e tambe ta susediendo no solamente paisnan afó, pero na Kòrsou bo ta mira tambe. Por ehèmpel, Beibel ta papia di ekonomia, kon ekonomia lo bin kai i e pluma inspirá tambe a bisa ku ekonomia mester crash. Den Mateo bintikuater, los ora e apòstelnan tabata tin e e gana di sa tambe, anto el a bisa den versíkulo 37, 39, Pasobra e binida di e Yu di hende lo ta mesun kos ku e dianan di Noe. Pasobra meskos ku den e dianan ei ku tabata promé ku e deluvio, nan tabata kome, nan tabata bebe, nan tabata kasa i nan tabata duna pa kasa, te dia ku Noe a bai den e arka, i nan no a komprondé te ora ku e deluvio a bini i a bai ku nan tur, asina e binida di e Yu di hende lo ta. Ke men, Hesus a hasi un komparashon aki pa nos sa e di e dia di ku Hesus a bai bin den e e tempu ei lo ta mesun kos ku e tempu di Noe. Anto el a bisa un kos mas ku nos a bai konektá kuné den Lukas diesshete versíkulo binti ocho te trinta. E ta bisa, Tabata meskos ku a sosodé den e dianan di Lòt. Ke men promé el a bisa mesun kos ku dia di Noe, anto e ta bisa tambe mesun kos den e dianan di Lòt. Nan tabata kome, nan tabata bebe, nan tabata kumpra, nan tabata bende, nan tabata planta, nan tabata traha kas. Ma riba e dia ku Lòt a sali for di Sodoma, a yobe kandela i swapel for di shelu i a destruí nan. Oke ta bisa, Lo ta meskos riba e dia ku e Yu di hende wòrdu revelá. Ke men tin dos kondisimentu ku Hesus a bisa kinan den Mateo bintikuater i den Lukas pa mu mira ki tempu nos ta bibando. Awor, pa nos sa kon nan tabata den e tempunan ei, anto ora nos por kompar'é bèk kon hende nan ta den nos tempu, anto nos ta mira kon mesun kos nos ta ku e tempu ei. Dus mi por komprondé si tin hende ta por ta kuestioná van, ai, segun mi e koi ta un mit, òf e ta un historia, òf Hesus a bini te bai i mi ta kere ta bolbe bin bèk. Pero bo sa loke ami ta kere, awor ki ta mi fe, mi punto di bista, entonces mi ta mi ta kere den Dios i mi ta kere ku Hesus bèrdat bèrdat ku e ta bin bèk. Dikon? Pasobra su Dios su palabra ta bisa esei. Sensia ta bisa esei. Den Daniel diesdos, kuater tambe e ta bisa ku sensia lo oumentá. Ke men di tantu ta e sensia spiritual Komo esensia sekular. Anto nos ta mira ku tur e kosnan aki ta mustrando ku nos ta den e era di fin. Awor ta keda e ora ei, ruman Steven, si hende ke kere si òf nò. Pasobra Pasobra hende lo esei ta si nos no por hasi pa stimadó hende. di nan mes. Nan lo ta stimadó di plaka. Nan lo ta bromadó. Nan lo ta orguyoso, nan lo ta blasfemadó, nan lo ta desobedesido na parientenan, dus na nan mayornan, nan lo ta malagradesido i nan lo ta, na ingles e ta bisa unholy, ke men nan lo no, nan lo ta tur kos, pero nada di apartá. Nan lo ta kompletamente envolukrá den maldat. Anto e ora ei, si nos tin ku papia di hende stimadó di nan mes, wak, bo no ta bezig ta blame niun hende, Steven. Pero, poko dia ei mi tabata den un supermerkado, anto mi a mira un konosido mandatario ku tabata kòmbersá ku un persona ku aparentemente tabata hasi su komprasnan gewon den e supermarket. Pero semper ora mi mira e mandatarionan, bo sa ku mi a traha den media ku periodismo, Mi ta abri orea ora nan ta papia pa mi skucha ta kiko nan ta papia. Anto e mandatario aki tabata bisa ku e gobièrnu ku nos ta eksperenshando awor aki ta e gobièrnu di mas malu den historia di Kòrsou. Ku nunka el a yega di mira un gobièrnu asin'aki. Ku no ta ami a bisa. Pero ora bo skucha e notisianan tur dia, bo tende kuantu estafa tin, kuantu korupshon tin. Kuantu plaka ku ta ku ta bai den fondonan ku no por responsabilisá nan mes adekuadamente? Anto bo ta bisa Bo asina mira ki hende kuantu a Kos ta bira stimadó pasando na di nan Kòrsou, mes. a kitamentu di hende for di trabou, for di banko ta sera, a bai bankrot. Kimen tantu kos ku bo ta mira Steven, bo ta bisa hepa, e palabra di Dios ta sigur, e palabra di Dios ta bèrdat, pasobra loke ku el a bisa ta sosodiendo. Anto si nos wak ki Salomo a bisa, no tin nada nobo bou di shelu, pasobra tur loke ku a pasa ta pasando i lo bin pasa Tur pa tur nos por dia tin yega na final joraidment di di auto, historia di Bijbel. tin atraco, tin bulamentu di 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 ATMnan, tin matamentu, tiramentu, ku siña sa matamentu pasional. Keme e violencia ta mesun tempu ku mesun kos ku tabata den e tempu di Noe, tin awe den nos tempu tambe. Kon e nan tabata? Awor pa nos bula bai mesora den tempu di Lot pa nos wak kon nan tabata den e tempu ei tambe, e ta bisa. Hudas, nos ta kohe e kapítulo di buki di Hudas, kapítulo uno versíkulo shete, e ta bisa, Meskos ku Sodoma i Gomora i e statnan rònt di nan, ku na e mesun manera ku esakinan a entregá nan mes na fornikashon i a bai tras di pashonnan ku ta kontra naturalesa, a wòrdu poní komo un ehèmpel dor di sufri e kastigu di kandela eterno. Ken pa bo mira kinan, den e tempu di Lòt tambe, Kon hende tabata ta, inmoralidat seksual tabata top, top of the line. Ke men, bo ta mira ku nan tabata bai kontra naturalesa, ke men homoseksualismo, tur esei nan tabata tin mesun kos den e tempu di Lòt. I mi ta kere esei no mester mas introdukshon, pasobra nos tur sa kon nos ta awor aki ta bringando pa kasamentu di men sekso etsetera, ke nan mesun tipo di kosnan ku tabata hungando un ròl den e tempu di Lòt tambe ta hungando un ròl den nos tempu aktual. Ke men ora bo kompará den e tempu di Noe, den e tempu di Lòt, bo ta komprendé ora ei ku ta mesun karteria, mes tipo di di problemanan i mes tipo di hendenan ta biba den Pasobra nos tempu. segundo I Timoteo loke Hesus a tres bisa uno ta bisa, den Lo ora tin Hesus a tempunan trabahoso tambe. Anto nos ta mira ku nos ta biba den tempu trabahoso. Santiago sinku ta papia Eigenlijk di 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 trahadónan ta lanta kontra e doño di trabou. Ta tur e kos nos ta mira rònt mundu, ekonómiko, finansiero, sosial, ekonómiko, finansiero ta birando un devastador den mundu. Dikon nan mi pasobra kon ku bai bin nos a yega na shete punto tres biyon di hende, anto tur kos a bira digesal ku outomatisá ku robotisá. Anto poko poko hende no tin mester hopi hende pa traha ke men Anto ta ta loke ku nos otro ta mirando problema awor trobe aki. ku nos ta Antes ta den tin tempu. amor, bijvoorbeeld. Awor aki letterlijk men ko ku dos Timoteo tres ta bisa ku amor ta lo bai disparsé fei fei kurason di hende. Hendenan ta bai ta fria. Hendenan ta bai Bira nan ti nan ta bai stima nan mes mas ku nan stima otro òf te pa nan bai stima nan próhimo. Nan ti stimadó di plaka. Nan envidia ta bai krese den nan kurason. Bo ta mir'é tur kaminda, bo por mir'é riba bo wèrkvloer, bo por mir'é asta den famia, mama kontra yu, yu kontra mama. Niun hende no ta kla pa habrí pa yuda mas, tur hende ta wak pa nan mes, wak pa nan mes. Nan ta bisa, ai, awor aki. Bo, mi no ta wòri mas ku hende, mi ke biba ku hende, hende ta hasi bo doloso, mi ta wak pa mi mes. Esei bo ta tende awor aki kompletamente den mundu ku mi mes ta wak pa mi mes. Anto hende ta kis, así bo ta mira tambe tin hopi ku niun hende no tin diborsio, niun hende no ta ke kasa mas pasobra no, niun hende no ta fiel, niun hende no ta konfiabel mas. I ta pa mi mes, pa mi mes felisidat mi tin wak, pa mi, pa mi bai dilanti, pa mi por krese. Bo vota kuantu bo ke, pero ora puntje yega serka paaltje, e hende, anto sin akusa hende no, pasobra ta e egoismo ku ta biba den hende na fin di di tempu. Haragan, haragan pa kos, pa satisfasé ken? E ego, e egoismo humano. Pregunta mas, segun ku Sotis tabata splika. E kondishon di hende den e último tempu. Manera e teksto ta bisa, sabe esei ku den e último tempu, tempunan trabahoso lo bin. Pero ke tal si un hende bisa, Si, pero esei tur tempu e tabata sosodé. Anto, kon bo por bisa mi ku nos ta bibando ègt na rant, nos ta den e último último tempu, Hesus a sigui bin? Siendo ku por ta den tempu di Pablo tambe e nan ta stimadó di nan mes. Tempu di Noe i Kiko tempu di Lot. presiso Esei mi kier a bo bisa mustra riba esei? pa nos mira kon E e susesonan a tuma lugá den nos tempu mesun kos ku den e tempu di Lòt i Noe. Awor tin un manera, dus manera bo ta splika awor-aki, ku Hesus a bisa e kosnan ei ta mustra ku mi ta seki bin. Korekto. Dus ora nos mira ke tempu ta manera di tempu di Noe, tempu di Lòt, i tur esei nos a bisa no, en bèrdat Hesus a bisa ora bo mir'é, Korekto. Mi ta seka di bin. Sí, so ora bo wak, si bo tende loke mas nos a lesa, bo tambe wak den bo Bijbel na kas, anto ora bo buta hap e korant bani dje, bo ta mira ku tur loke e Bijbel ta bisa, bo ta mira den e korant, pasobra e for e front page di e korant semper ta un akto di violensia, ke men semper ta algu ku a resaltá un matamentu, un tiramentu, un atrako, ke men desgrasia, ke bo ta mira ku ta e tipo di violensia ku tabata dominando den e tempu di Noe ta mesun kos. I ora bo wak e notisianan tambe ku tabatin te ku un par di luna pasá over di e e marcha di gay pride etcetera e lucha pa juist ke men pa bo mira ku ta mesun kosnan a tumando lugar den nos tempu tambe solamente bia nos no ta paga tinu ku ya di beibel a adverti nos di antemano kaba ku e kosnan aki ta bai sosode. Dor di mira den beibel bo ta bisa hepa e bèrdat esaki ta final pasobra Nos mester kòrda den e buki di Timoteo nan ta bisa bo ku mundu lo bira di malu en peor. Ke men di yori Dios tin ku intervení. Si bo wak bon tabata tin seis etapa ku Dios a intervení i Dios tin ku bai intervení. Anto si bo wak bon tambe den Beibel den buki di Revelashon e ta bisa ora e kopa yena. Ke kopa di inikidat yena. Ora piká yega su grado di mas haltu, Dios ta bin intervení. Anto si bo mira bon Beibel a bisa bo ku e Hesus ku a bai ku na den Echonan di Apòstel kapítulo unu, e Hesus ku bo sta mira bai, e lo bolbe bèk. Pablo ta bisa bo den Tesalosensenan ku bo ta mira ku Hesus tin ku bin bèk pasobra loke ku ta birando malu, ta birando mas pihor, anto hende no por corda ora e sol aki tin cu yega su grado di shete bia mas cayente di loke ki ta, cu Bijbel ta bisa bo ke men di tur cos cu Bijbel a presidi cu Salomon a papia di dje a cumpli y ta cumpliendo bek di nobo y lo yega na e fin di e cumplimento tambe, anto esey Bijbel ta. Bisa bo tambe ku nos a yega n'e parti di fin. Pasobra si bo mira E asuntu di egoismo humano aki, atraves di historia, nos sa ku e mundu aki ta den pa bai kumpli su di 7000 aña di eksistensia. E mundu aki tin miyones i miyones di aña manera hende ta pretendé. Tur tempu tur kos a bini ta pasa. Pero e frekuensia i e intensidat ku e kosnan ta sosodé kuné Awendia tabata nunca bisto. Mi ta mi ta djis state locual cu mi a splica un rato pasa, despensa, cu e mandatario tabata bisa. Nunca prome el a mira un condicion asina aki. Ke men cos tabata malu, hende ta haci loke nan ke, hende ta stima nan mes, tin gobiernonan cu ta estafa, cu ta horta, cu ta corumpi, pero nunca manera awor aki. Rònt mundu bo ta mira, anto na Kòrsou so, rònt mundu bo ta mira e kosnan aki ta pasando. Anto, pero e loke ku bo ta sinti den bo karni ta loke ta pasa djis ban di bo einan. Ta p'esei mi ta, mi énfasis ta riba Kòrsou. Nunka ántes e kosnan aki tabata. Mi ta kue un ehèmpel pa bo di nunka ántes. Pasobra e versíkulo ta sigui, hè? Mi ta les'é kompleto numa. E ta bisa na versíkulo tres, Nos lo no ta stimadónan mas, nos lo no ta pordonadó, nos lo ta sin kòntròl propio, nos lo ta brutal, nos lo ta ningadó di loke ta bon, nos lo ta traidor, nos lo ta garganta steif. Nos lo ta golos, nos lo ta stimadó di plaser mas ku di Dios. Nos tin un forma di religioso, pero nos ta neglishá e poder di Dios i for di e tipo di hendenan aki tambe bo tin ku alehá bo mes. Tende, nos ta Nos ta un pueblo cristian. Pa mas cu 80% nos ta un pueblo catolico. Laga nos pone e otro religionnan protestant ta bini cu porcentahenan masha chikitu si compara for di locual iglesia iglesia mama. E ta bo cu e bijvoorbeeld e buki profecia di Daniel mes e ta un buki hopi interesante. Pero e ideanan ta para e kuminsamentu te e final di e mundu aki. Anto bo bai analisá e buki ei i wak den ki tijdperk nos ta bibando. Tur loke ku e e standbeeld di Daniel ta para p'e. Rònt mundu. Si bo mira kiko e e hefe di Roma ta ta hasiendo, bo ta bisando, Hepa, tin un kos ta pasando. Anto e pluma inspirá a papia. El a bisa, Ora bo mira un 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 jesuit sinta, sabi ku Hesus su binida ta pronto, pasobra e tin ku terminá e obra. Anto e pluma inspirá ta bisa bo tambe, Nan lo yam'é Hesus, pasobra e lo a prepará e kaminda pa persekushon, e kaminda pa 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 matansa di e hendenan, meskos ku a sosodé den pasado, den eranan di skuridat. I ta meskos ta bai ripití bèk atrobe den e era ku nos ta bibando aki. I Steven ke bisa bo, no falta hopi. Steven, Semper nos a biba den dushi harmonia ku hende di tur orientashon seksual. I sa sigur ku na e momentonan aki, den mi kurason, mi kier ekspresá amor genuino di Dios pa hende di tur orientashon seksual, LGBT, tur orientashon seksual. Pasobra Dios ta stima tur hende. Pero echo ta si ku Dios no por salba tur hende den e kondishon ku nos ta i nos ta pretendé di kere. Awor bo ta haña hendenan ku ta profesá religion, pero ku mi sa mi sa si aba yega i mir'é ántes den e historia di Kòrsou, ami no, ku awor aki nos ta pretendé ku nos tin ku pasa un lei. Pa nos pasa e lei nos tin ku kambia e konstitushon. Pasobra konstitushon pa loke ta trata pais no no tin un otro alternativa ku no ta kasamentu entre hòmber ku muhé. T'esei riba su mes ta kasamentu. E ta profétiko òf e ta algu ku mi por mira un link bíbliko kuné? E ta e ta algu den e direkshon ei? Sí, sigur sigur pasobra nos ta haña tambe un mucha muhé awor aki di dieseis aña ku ta promoviendo. Greta Thunberg e yama, anto e ta sueco pero e ta residencia na Inglatera, anto e tambe ta promoviendo loke ruman Steven ta bisa y papa dun'e masha apoyo y e ta yamando tur e lidernan di mundo pa haci algo den e sistema ecologico. Awo, Papa ta bisa henter e desasternan ku ta sosodé riba mundu ta pa motibu ku nos no ta tuma un deskanso riba e dia di Señor, referiendo e na djadumingu. Sinembargo, bíblikamente e dia di Señor ta Sabat, e di shete dia di siman. Dus e ora ei nos ta bezig ta purba moda di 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 skapa e desasternan natural Nos lo bai bai ku treshen un aña mas regla ku of ta mil bai aña mas. kontra Dios. Pero manera e kos ta bayendo bai aki, ke Hesus su binida ta hopi hopi serka. Si bo wak den Beibel kapitulo bintiun di di Lukas e ta bisa bo siñalnan di fin di tempu Ku tur e kosnan ei. Anto si nos nos ta bai na versíkulo, por ehèmpel, si mi por kuminsá na versíkulo bintinuebe, ya, versíkulo bintinuebe ta kuminsá bisa, I el a konta nan un parábola, Wak e palu di figo i tur e palunan, asina ku nan ta saka blachi, boso boso ta mira esei i lo sa pasobra Meskos ku zomer ta serka. Ke men meskos ku zomer ta bi esnan ku a biba parti Merka, parti friu, pa Orlando of Europa, bo ta mira temporada di friu tur blachi ta kai. Pero manera temporada di friu kuminsa kuminsa bai, bo ta mira e konopinan ta sali bek, bin bek, despues ta kria su flor i despues e ta duna su fruta. I ta mesun kos ta sosodiendo den e tempu aki. Anto Hesus a sigui bisa na versíkulo versíkulo 31, Asina boso tambe, ora boso mira e kosnan aki ta sosodé, sabi ku e Reino di Dios ta serka. Ke men di e Beibel ta bisa bo, Steven, ku sabi di esaki ku e Reino di Dios ta serka. Ke men ku Hesus ta biniendo. pronto pa establesé su Reino, anto nos lo biba kuné pa semper. Anto versíkulo 32, einan e kos ta bai bai sinta tiki mas fuerte, un tiki mas profundo, kaminda ta bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, e generashon aki lo no pasa promé ku tur kos tuma lugá. Shelu i tera lo pasa, ma mi palabranan Sombra si Dios lo no a no spar e pasa. angelnan ora nan a peka, ke men, ni e angelnan Dios no a spar, ma a tira nan den fièrnu i a kondená nan pa pa nan den posnan di skuridat, pa wòrdu reservá pa huisio, i no a spar e mundu antiguo, ma a preservá Noe, un predikador di hustisia, huntu ku su shete otro persona mas, ora ku el a trese un diluvio riba e mundu di e impionan, el a kondená e statnan di Sodoma i Gomora pa e destrukshon dor di hasi nan bira shinishi, hasiendo nan un ehèmpel pa esnan ku despues lo biba den impiedat. Ke men loke nan nos ta pasa den dje, Steven, ta loke nan nos Dios bisa nan ta pará komo un Eso. ehèmpel, Ku ora pasobra ku awor nos sa kristiannan kaba laga tende kiko nan sosodé bos den i bisa, pasado, Hey, ku Dios, kon Dios ta alles mira goed en i wel, kon pero Dios ta nos ta kondena. transgrediendo lei di Dios, nos ta yamando, nos ta yamando maldat, nos ta yamando naturalesa pa rebeldiá kontra nos, nos ta yamando e huisio i e rabia di Dios. Hende ta bai kontra abo. Hende ta bai kontra abo, hende ta yama malu bon i ta yama bon malu. Bai yega i mira e kos ei promé ku awor aki den e historia di nos isla, Steven? Te asina leu ku mi ta biba aki nan mi mira esei. Ma mira bèrdat si ku e e kos a bira mas opvallend awoki, e tin mas atenshon awoki ku manera nan ta bisa, nan ta usa e palabra nan a sali for e closet. Anto era bo ta mira en bèrdat tur ta manera vruminga kuminsá sali for e closet i e bèrdat bo ta bisa tin algu ta pasando den e tempu ku nos ta biba, tin algu abnormal ya mi yam'é asini ku nos no a yega i weta Di pero tur awor ki si loke nos ta ku weta. Hesus bisa lo sosodé. Ke men di Dios su palabra semper a kumpli i lo kumpli tambe i nos lo bai mira esei. Anto versíkulo 34 ta bisa, Tene kuidou pa boso kurason no ta kargá pa kousa di paranda, buracheria i preokupashonnan di bida, i e dia ei bini diripiente riba boso manera trampa, pasobra e lo bin riba tur esnan ku ta biba riba superfisio di henter mundu. E no a papia di Kòrsou so, el a papia di henter mundu. Kier men di loke ku ta bini nos mester ta alerta, nos mester ta lantá pasobra e kos ku ta biniendo riba e planeta Tera aki òf e mundu aki ta un kos insoportabel bo por bisa pasobra ta un desaster ta bai tuma lugá. Versíkulo 36 ta bisa nos, Ma sea alerta tur ora bai, hasiendo orashon pa boso por tin forsa pa skapa di tur e kosnan aki ku ta bai tuma lugá i, ta pone i, tin un koma ta bin, pa para dilanti di e Yu di Hende. Ya, anto kos por bira alema mas erg. Ta p'esei nan por drenta den bo kas sin tene kompashon. P'esei nan por mata un señora di 81 aña òf 92 aña sin nan kurason stek. Ta p'esei nan ta buska un e bashí pa yena den droga òf den alkohòl pa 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 sali for di nan situashon ku nan ta òf no pensa riba e situashon ku Nos nan ta. mester ta kla pa enfrentá tur loke ku ta biniendo i pa para dilanti di e Yu di hende. Pasobra nos mester kòrda ku ta tur hende por para dilanti di e Yu di hende ora e bin. Manera di e buki di Revelashon ta deskribí tambe ken ta esnan ku por para i ken no. Pasobra tur esnan ku no a warda Dios su lei manera mester ta, e sabat falsu ku Beibel ta papia di dje i tambe e pluma inspirá ta papia di dje, ku ta e djadumingu, nos tur sa ku djadumingu no a bini di Dios, el a bini di e enemigu, ke men di tur ku ta wardando esei lo no por para den presensia di e Yu di hende ora e bin. Pero. Esnan ku warda Dios su lei kumpli ku su boluntat, eseinan sí por para dilanti, pasobra nan lo bai reina ku Hesus. Pero e otronan no por, pasobra Hesus a bisa delantá kaba. E tin ku separá e chubatu. Anto einan ta bira e problema, Steven, ku Revelashon ta papia di dje, ku esnan ku a wòrdu gañá pa e hendenan ku ta duna nan siñansanan robes, nan lo kulpa nan pasobra nan ta bisa, Boso a gaña nos. Boso a bisa nos un kos ku no ta kuadra. Pero Beibel, ami ta bisa semper, studia Beibel pa bo mes. Lesa bo Beibel. Pidi e guiansa di e Spiritu Santu. Habri bo mente, e e luminá bo, anto bo ta mira kiko Dios a bisa, anto bo por ta prepará pa para dilanti di e Yu di hende. I nos tin ku tuma un desishon. Joel kapítulo tres versíkulo dieskuater ta bisa, Multitutnan, multitutnan den vaye di desishon, pasobra e dia di Señor ta serka den e vaye di desishon. Ke men, si Hesus no a bin ainda, Steven, ta pasobra E ta wardando tin hende ainda den vai desishon ku mester tuma desishonnan pa por siguié i tum'é komo nan Salbador personal. I ta p'esei mi konseho eigenlik pa e pueblo ta pa nan por tuma nan desishon pasobra ta bai yega un momentu mesun kos ku den tempu di Noe i mesun kos ku e tempu di Lòt ku Dios tin ku bai bota un paro na e situashon aki pasobra unda mas nos ke pa e mundu sigui bai den violensia den ki unda mas Nunka Dios ta no ta laga nada bai pèrdí di dje. Ora bo kere ku algu di dje a bai pèrdí, no. Dios ta want'é un ratu, bolbe sak'é bèk, manera e 1260 dia ku ta simbolisá ai den profesia, el a hinka su su iglesia den desierto. Si bo wak bon, e hudiunan nunka no a kambia. Den sentido di palabra, nan a keda ku nan último dia di siman ta e djasabra, ku ta e sabat. Anto si bo wak bon, Dios asina bon, tin bia Dios ta usa asta e partida kontrali pa laga su bèrdat sali dilanti. Pasobra si bo wak bon, mundu kompletu. Awor mirando tur esei, ruman Sotis, un kuata e mirando kon nos ta bibando, manera bo ta splika hoy, den e ultimo tempu di bèrdat, di akuerdo ku e parti sosial ku bo menshoná, di akuerdo ku e parti di LGBT, kiko lo bo por konsehá pueblo di Kòrsou, kiko bo por splika e pueblo di Kòrsou den kòrtiku pa nan por prepará eigentlik pa e pronto regreso di Hesus? Sí, Steven, pa no keda manera bo ta kontra niun grupo, no, pero asesinato, krimen, atrako, niun hende ta sigur den nan kas mas. Poko di nan a drenta den kas di un señora hende grandi. No solamente nan a hòrt'é, pero nan a asesiná e señora aki tambe. Awor ta ki resistensia un señora asina aki por brinda den un kaso kaminda el a wòrdu atraká? Muy probablemente bai na soño por hasi nada. Paki mester a mat'é? Ke men di e susesonan akinan na Kòrsou ta indikando ku nos mester ta prepará pa e binida di Kristu Hesus. Mi ta papia awe tardi no solamente pa e pueblo di Kòrsou, pero mi ta papia tambe pa e pueblo di Dios. Pasobra nos tambe ta den un soño letárgiko, nos ta den un frialdat. Nos mester prepará, konsagrá nos bidanan ku Dios tur dia mainta den orashon. Nos mester studia e profesianan, studia e Palabra di Dios. Steven, bo sa, abo ta un predikador. Studia e Palabra di Dios diariamente pa nos realisá, pasobra poko dia ei, Steven, bisa bai kòrtiku, mi ta bai kòrtiku sí. Riba Facebook nos tabata um, dialogá ku hende tokante di si Kòrsou lo drecha sí òf no. Anto bo sa kuantu speransa tin ku Kòrsou lo drecha? Pero e Beibel ta bisa mi ku ta fin Dikon ta nan ta bin. selebrá Simana Santa? Pasobra nan nan ta mira den Beibel, henter e siman ku Hesus a wòrdu um, a persiguí ku ku kondenashon i al final nan a bin krusifik'é riba un djabièrnè. Anto si bo bai Beibel, Beibel ta bisa bo el a wòrdu matá riba un dia di preparashon, bo ta tin e sabat tambe ku tabata tei, ku el a drenta den su graf riba e sabat i despues bo ta mira ku el a resusitá riba e promé dia di siman. Anto tur hende ta selebrá Pasku di Resurashon. Kaminda ku Pasku di Resurashon. ku ta e djadumingu, ku ta e promé dia di siman. Pasobra Beibel bisa bo riba e promé dia di siman Maria, mama di Hesus, i Maria Magdalena a kuri bai na e graf. Anto nan no a Hesus, Hesus a resusitá. Ke men ku bo ta mira e ora ei, nunka Dios no ta laga algu di dje bai pèrdí, ku nunka Dios su kos no ta bai pèrdí, pero ku e ta laga e hende mes konvensé hende Tende, mi yu a resusitá riba un djadumingu. Beibel ta bisa esei ta e promé dia di siman. Pero e bestia a pone ku djaluna ta e promé dia di siman. Pero ku ta kontradisí nan mes. Pasobra ora bo bai Beibel, kua Beibel ku bo bai den dje ta mustra bo ku Hesus a wòrdu krusifiká djadumingu. I'm sorry, djabièrnè. Djabièrnè. Sabat el a drumi, e dia despues el a drumi, e djadumingu el a resusitá. I katóliko ta konfirmá esei tambe. Ma e ta un konfushon na modo di bisa ku si mi bisa un ko, mi ta bisa por ehèmpel e promé dia ta djadumingu, pero ei mi ta bisa no, e ta e ta e ta di shete dia. E ta di shete dia. Kaminda no por. Anto mi a puntra un kristiano un bia dikon bastan ta selebrá Riba djadumingu, anto e ta bisa mi si pasobra dor ku Hesus a resusitá. Mi di kuné, Pero, kua dia ta e último dia di siman? E ta bisa mi, Oke, Beibel ta bisa bo ku e djasaba ta último dia di siman. Mi di yora yora i si Dios ta bisa pa ador'é riba e di shete dia ku ta e djasabra, dikon ta adorá riba djadumingu? Sin kontesta. Entonces si bo bai bek den historia ku bo ta haña bo ku tambe ku bo ta haña bo ku e e e ta kòrda e nòmber awor aki tambe a den den si mi papia si mi haña e nòmber mi ta bin ku e nòmber den historia tambe el a wòrdu puntrá tambe. E kosnan aki ta pasando ta pasobra bo fin ta na kaminda i Cristo ta na kaminda. Ke bendishonnan, salbashon, bienestar, bida eterno, pa mi pone asina, ta privilegio individual di kada hende ku aseptá Kristu komo nan Salbador. Awe, awor aki sintá akinan, i ku kier, i ku kier kòrda ku nos ta pasaheronan riba e mundu aki. No ta tempu pa akumulá rikesa, no ta tempu pa gana fama, no ta tempu pa fiesta, baila, lubidá ku bo tin un shelu pa alkansá. I bo tin un fièrnu pa evitá, paso Hesus ta bin. I ora ku Hesus bini, ta pa hiba esnan ku a sper'é, i e lo nifiká destrukshon, kandela, pa diabel i esnan ku a siguié.